Koj tuaj tuaj nyob tau saum roob no txij nkawm tau 10 lub xyoo no lawm. Hnub no yog hnub uas kuv niam thiab kuv txiv tuag. Niam, txiv, niam. Kuv yuav mus kawm ntuj ntswg pab kom tau kua zaub ntsuab. Koj yuav tsum nco ntsoov, lub pob zeb no nws muaj zog heev li, nws yuav tswj tau koj lub hlwb. Me tub, kuv yuav txais koj ua kuv tus thawj tim. Txoj kev sib tw ntawm no, nej yuav tau mus xaiv tus lej ntawm lub pob. Nyob rau xyoo ntawd, qhov uas kuv pom muaj hwj chim tshaj plaws yog lub pob zeb nqus ntshav. Lub pob zeb nqus ntshav rov qab tshwm sim los, thiab tsis tas li tus qav uas muaj hwj chim, nws yuav mus caum kom tau lub pob zeb uas nqus ntshav. Ob qho khoom uas muaj hwj chim yuav los koom ib lub zog, nws yuav tsum yog pawg dab li xwb. Yog hlob twb tuaj yuav txog lawm, cia li mus coj Tsab Sam Feej tuaj rau yus los. Kuv nkag siab lawm. Raws li tsev kawm txoj cai, yog leej twg mus cuam tshuam nrog dab los tus tub kawm ntawv yuav raug tua raws kev cai. Cia li nrog kuv mus. Kuv tsis mus. Kuv tus nus tab tom raug nws tswj, kuv muab kuv hauv phiab lawm. Tsab Sam Feej yog Tshee Yuam tus tub kawm, nws twb tau siv nws cov ntshav los tsa tus cuab yeej dab lawm. Txawm ntxov thiab lwg los nws yeej dhau los ua huab tais dab. Koj los yeej xav tua kuv ib yam nkaus li thiab los? Cia li mus. Txhawm rau peb sawv daws, peb yuav tsum tua nws.